Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja mi ga law, ya ten kaw na, 2024 ning October shata 18 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kaw n tang madun sa wa na nngai. Waimaw Kambaiti lam lapran, Shingtai mare kaw dap jung shara jahkrat nga ai, Myen hpyen gumshem dap npu na, BGF 2003 jarit sin dap a makawp post nkau ni hpe, KIA Pawng Hpyen Hpung ni October 18 ya jahpawt, gasat zing la lu sai lam nga ai re hpe na chye lu ai. BGF a Htangmu Hkan post hpe, KIA Pawng Hpyen Hpung ni gasat zing la lu sai rai nna, 2003 jarit sin dap kaba hpe mung, October shata 17 ya shani kaw, htim gasat nga ai hta, Dumbang Hka mahkrai makau na post kaji manga hpe mung, gasat zing la lu sai lam shawng lam shi sawk ni tsun ai re. Dai hte maren, Pangwa makau na Htang Yin Hkung BGF post hpe mung, October shata 17 ya shani kaw htim gasat nga ai rai nna, October shata 18 ya jahpawt, ginra jasan zing madu la lu sai lam nga ai re. KIA Pawng Hpyen Hpung ni gaw, Pangwa muklum de shani nga sai lam ginra masha ni tsun ai. Majan a majaw Pangwa muklum na mung shawa ni Miwa mungdan de koi yen shingbyi na matu October 17 ya shana kawn sa la nga sai rai tim, Miwa gyi ni gaw Pangwa kaw bungli galaw ai Miwa mungdan masha ni hpe sha shang na ahkang jaw nna, ngam ai mung shawa ni hpe gaw pat da ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na sagawn chye lu ai. Laiza ginwang, Dawhpum Yang ginwang daw, Lungja Kawng mare na mung shawa ni a hkamja lam hpe, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Ginjaw Hkamja Dap, Si Magam Gun ni kawn chyip joi ya ai lam ding-yang galaw nga ai re nga nna, Si Magam Gun sara langai shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya aten mare masha ni du hkra ladaw galai shai ai hta hkan nna, jahkru waw waw ai lam jahkring hkring byin hkrum nga ai rai nna, mare kata asak kaba sai dinggai dingla ma kaji ni hte, ma hkum kanu, ma chyu jaw kanu ni a matu, n-gun tsi garan jaw ai lam ni shata mi hta kalang, ding-yang galaw nga ai re lam mung sara langai shana wa ai kawn chye lu ai. Mung masa hpyen masa amyu myu a majaw tsi rung tsi jaw gawk garai n lu tawn ya shi ai, buga mare kahtawng hkan na mung mare masha ni hpe hkamja lam grau na hkrak wa na matu yaw shada let, ya na zawn hkamja lam chyip joi ya ai lam ni ding-yang galaw nga ai re nga nna, sara matut tsun dan ai kawn chye lu ai. Hpyen yen ai kaw na bai wa nga sai Lungja Kawng mare na mare masha ni gaw, madung yit sun hkauna hpe galaw let kan bau nga ai ni rai nna, ya ten mare kata mung shawa htinggaw 50 grup yin shanu shingbyi nga ai lam, shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Shit yang hpyen yen dabang kata na ma kaji ni lai wa sai September shata htum maga kaw nna, hkum kaya, machit, hpye twi re ai ana ni byin hkrum nga ai re nga nna, hpyen yen mung mare masha langai tsun dan wa ai kaw na chye lu ai. Hpa byin ai re kun n chye, ma ni ndai, kaya na mahkyit, ahkyeng hkyeng re na, ahpu ahpu re kaw na, nkau mi gaw twi ai du hkra pyi lawm taw nga, nkau mi chyawm, hkum kaw sha, kaya machit, hkum ting ting machit dai hku ni byin taw nga. Ma kaji ni kaw ya na zawn byin ai gaw hpa majaw re atsawm n chye lu ai re. Hka n san seng ai majaw byin ai nga yang, yawng kaw gaw n byin ai, nkau ni kaw sha byin ai re majaw, grai myit sawn yak ai re nga nna mung matut tsun dan wa ai re. Hpa majaw byin ai re ngu gaw, n chye le hka gaw yawng ni lang taw hka bai re yang gaw, hka kaw na byin ai kun, hka n san na kun ngu re yang, hka kaw na byin yang gaw, yawng ni byin ai baw re kun ngu le ya, yawng gaw n re na, ma nkau mi kaw byin taw la. Ya na zawn byin ai majaw, tsi rung tsi jaw gawk de gaw sa madun ai rai tim, tsi mawan n nga mayak a majaw, tinang mai byin ai hku nna sha, tsi ya nga ai re nga nna, dabang kata na hpawm mi langai tsun ai re. Kanu kwa ni hte jawm jahkrup nna, ndai hka san tsi ni mai nga zawn zawn nga ni, na ai ngu dai majaw, hka san tsi ni hte hka ni shin ya, dai hte ni kashin ya, di yu yang, mai na kun, hen je ni mung chya ya yu di na kun ngu na mung, gaw tsun rai nga, anhte jawng kaw na chyawm mi gaw, anhte kaw mung tsi mung n nga ai majaw la. Yen de tsi rung kaw na tsi chya, ma gaw chya nga rai tim n mai nga, shanhte mung nta kaw tinang chye ladat hku mung bai tsi mi gaw n nga ai re, rai na, ndai tsi rung kaw n nga, tinang na machyi ai hte seng na, tsi rung kaw n nga jang gaw, mari shinggan de mari sha ra lam ni mung gaw nga ya aw, tsi rung kaw tsi n nga sai. Shi yang Hpyen Yen dabang kata hta ya ten Hpyen Yen htinggaw 400 jan nga ai re, dabang kata si mawan n law ai mayak a majaw, Hpyen Yen mung mare masha ni machyi makaw byin hkrum wa yang, si mawan yak hkak ai mayak ni mung nga ai lam, Hpyen Yen dabang masha ni tsun ai hpe shi saw Amun tang madun da ai re. Sammung Nawngchu kaw October shata 17 ya shana, hkying 9 manit 40 PM hte, October shata 18 ya jahpawt daw, hkying 1 AM aten laman, nbungli bawm jahkrat gasat ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Nbungli mali hte Nawngchu Muklum shara 6 kaw bawm jahkrat ai lam ginra mung mare masha ni tsun ai kawn chye lu ai. Bukda makam masham a ahkyak ai nhtoi kaba rai nga ai, Tadin Chyu shagawng shana, mung shawa ni law nga ai Nawngchu Muklum kaw bawm jahkrat ai hte seng nna, Sammung ginra na, mung masa hpyen masa maram masam nga ai, Salang Zau San kawn ya na zawn tsun dan wa ai lam nga ai. 2024 October praw 17 ya shana, Sagaing dai Depayin hte ndai anhte Lahta Sammung daw Nawngchu kaw re, ndai shara lahkawng kaw bawm tsawmra wa jahkrat ai ga rai nga, mana tup na nbungli ni gaw. Nbungli bawm a majaw dum nta hten za ai lam law law nga ai rai tim, mung mare masha hkra hkala ai lam nga n nga hpe gaw matut sagawn nga ai re. Ya na zawn nhtoi kaba hta, nbungli bawm hte mung masha nga ai ginra ni hta bawm jahkrat gasat ai gaw, Geneva Convention tara tawt lai ai lam re nga nna, Salang Zau San matut tsun dan wa ai re. Myen hpyen gumshem dap kawn, Sammung Lahta daw, ginra ni hta August shata kaw nna, ganghkau lam hku bawm jahkrat gasat ai lam grau nna laja wa ai lam, shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Myitkyina ginra Mali Mungra Hpyen Yen dabang na mung mare masha htinggaw 100 jan a matu nshung ta du wa sai majaw, lum hpum palawng hte kaga si mawan ni hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam, Hpyen Yen dabang na lit nga salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ya ten gaw kashung ta du wa sai re majaw, Hpyen Yen dabang kata na mung mare masha ni, lum palawng hte kaga si mawan n-gun rawng malu masha ni mung, hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam lit nga salang langai shana wa ai kawn chye lu ai. Karum matum hpyi, matut mahkai na lam ni hta mung, mayak ni tsawmra nga mat ai lam, Hpyen Yen mung mare masha ni shana wa ai hpe, shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.